Cześć, z tej strony Krawiec. Dzisiaj pokażę wam mój pomysł na New Wave Drum and Bass. Zapraszam. Moi drodzy, przechodzimy do proja, pokażę wam po kolei, jak wygląda intro, jak jest zbudowane. Oczywiście pracowałem od początku na wokalu, budowałem intro pod wokal. Pod wokal wrzucam najprostsze effiksy, czyli impakty, foley, upliftery i downliftery, tak żeby dodać klimatu i dodać energii w przejściach. Sub impact. Foley, w tym przypadku jest to dźwięk ogniska. Swellsy w połowach intro. Uplifter i downlifter. Totalny must have w intro, czyli ambient. Na nasz Discord ktoś wrzucił link do darmowej gitarki do kontakta. Zagrałem sobie bardzo prostą melodię. Tyczka serum, znalazłem Reese Bass i ułożyłem proste MIDI. Pod nasz Reese dodałem jeszcze plug, znalazłem w serum taki plug. Dodałem jeszcze One Shot oraz Reverse Synth. Robi to bardzo fajny klimat w przejściu pomiędzy połową intro i na końcu coś typu reverse string. Orkiestralnie, ale mega to siedzi do całego klimatu. Na drugi part intro znalazłem smyczek i ułożyłem melodię, która nam trochę podkręci vibe w drugiej części intro. I na drugiej części intro zacząłem już budować perkusyjnie nasz build-up. Dodałem klapy. Oraz breakbeat. I przed dropem dodaję riser, ridy oraz stopę, która nakręca już nasz drop. Tak brzmi nasza druga część intro, możemy to też nazwać build-upem i przechodzimy do dropa. Zaznaczę jeszcze tylko, że żaden element, który jest w intro, nawet nie jest na mikserze, nie ma tu praktycznie w ogóle miksu, wszystko dobierałem sobie na ucho. Na mikserze mam tak naprawdę wrzuconą tylko perkę, no i mam zrobioną sumę basów, ale to sobie przyjdziemy do tego podczas omawiania dropa. Zobaczcie, na moim dropie skopiowałem wszystkie effiksy, które miałem praktycznie w intro, czyli foley, one-shoty, downliftery i upliftery. Nie kombinowałem, tylko dosłownie przesunąłem to na drop. I zobaczcie na razie, jak brzmi nasza perka na dropie. Totalna prostota, kick i snare w klimacie drum and bassowym. Na dropie mamy dużo dolnych częstotliwości, dlatego użyłem krótkiej stopki. Pod to chaty. Dałem pod to jeszcze mały top loop, który ma delikatny element snara. Na drugiej części dropa dodaję jeszcze ride. I przechodzimy do mięsa, czyli do basu. Zazwyczaj czy to w drum and bassach, czy w dubstepach, gdzie trzeba bas skleić z różnych dźwięków, z wielu warstw, robię sobie wszystko na jednym patternie. Do tego, jak widzicie w piano rollu, mam to wszystko na jednym patternie. I pokażę wam po kolei, jak zbudowałem bas. Chciałem, żeby ten bas był w takim stylu Arcando, w takim bardziej new wave drum and bass. I pokażę wam od razu, jak wygląda mikser. Bas składa się z wielu warstw, pojedziemy sobie od początku. Najpierw bass shoty, tak żeby dodać fajnej energii. Robimy sobie może to inaczej. Przybliżymy sobie może całą sekcję perki i basu. Tu mam automatyzację, zaraz wam powiem, do czego jej użyłem. Wszystkie dźwięki, które użyłem do basu, znalazłem w serum. Bass shot. Druga warstwa bass shota.
Następnie ciężki bas, który gra w środku, w low midzie. Chciałem, żeby tu było takie mięcho w tym basie. W przejściu dodałem też taki zglajdowany Riz bass. Następnie ten lead, który robi główną robotę, który gra melodię na tym basie, również Serum. Gra on tak. Trochę za nisko schodzi ta druga część, natomiast sklonuję sobie może to Serum, Alt-C, skopiuję sobie nasze MIDI i usunę ten drugi part. I w oscylatorze sobie podniosę go o 1 oktawę i on wtedy nie będzie tak brudno nisko grał. Zobaczcie, jaka jest różnica. Chyba podoba mi się bardziej właśnie, jak gra tak nisko. W sumie podoba mi się ten brud, więc zostawiam sobie ten pierwszy lead. I jako, że mamy call and response, na drugą część używam kolejnego presetu Serum. I tak brzmi cały nasz bas. Na grupę tych basów wrzuciłem multiband i wyciąłem poniżej 80 Hz, czyli wyciąłem sub, ponieważ sub sobie dodałem osobno i pod to użyłem sub bass, tak żeby grał tylko w tych partach, gdzie mamy ten główny bas. Nie używam go na tych one-shotach na początku, żeby była taka fajna pustka. I oczywiście shaper box albo kickstart, jak wolicie, żeby pompował tylko i wyłącznie do stopy. Można by było też zrobić tak, żeby bas pompował do snera też. Zazwyczaj też się tak robi w dramach, natomiast ja chciałem, żeby pompował mi tylko do stopki. I to tyle, jeżeli chodzi o grupę basów. Na koniec mam zapięty gate, ponieważ miałem tu jakieś szumy, natomiast teraz widzę, że nie ma, także FL świruje pawiana. I posłuchajmy, jak brzmi nasz drop. I tu dalej chciałem przyciągnąć jeszcze ten drop, natomiast nie chciałem już używać tej samej melodii basu, więc pokombinowałem sobie z tymi basami, które już miałem, bo dosłownie bawiłem się midikami, próbowałem różnych rzeczy i wyszedł mi równie ciekawy bassline. Na koniec dodałem jeszcze taki bas, nie wiem czemu się nazywa bass glide. I teraz pokażę wam, dlaczego zrobiłem tą automatyzację tutaj, ponieważ skopiowałem sobie później ten bass outro na build-up. Pomyślałem, żeby go jakoś może lekko zaprezentować. I teraz pokażę wam, jak zrobiłem tą automatyzację, bo jak słyszycie, na tym basie jest reverb, na tym basie jest filtr oraz na tym basie ten bas jest zrobiony w mono. O, słyszycie? Słychać ten dziwny dźwięk, nie wiem skąd on dochodzi, z jakiej wtyczki, wszystkie mutowałem, po prostu FL ma jakieś widzimisię dzisiaj, także użyłem sobie gate'a i zobaczcie, mam 3 rzeczy. Chciałem, żeby ten bas zaprezentować w build-upie, natomiast nie mógł on grać tą całą okazałością swoją, tym dołem i górą. Dlatego najpierw użyłem Pro MB i zostawiłem tylko środek. Następnie mocny reverb, bardzo mocny reverb. I żeby dodać większego impaktu w dropie, zrobiłem cały ten part basu w mono.
dzięki temu słychać go bardzo cicho, nadaje on klimatu, słychać, że coś nadchodzi, ale jeszcze do końca nie wiadomo co i w dropie, jeżeli się wyłącza te wszystkie efekty, czuć całą moc tych basów. Jak widzicie, jest tylko jedna automatyzacja, która odpowiada za te 3 efekty. Zrobiłem to w prosty sposób, który już pokazywałem wam na niektórych odcinkach, jak przyłączyć noby do jednej automatyzacji, czyli klikam sobie na pierwszą, robię Create Automation Clip i następnie każdy kolejny knob, który chcę przypisać do istniejącej automatyzacji na playliście, klikam prawym, Link to Controller, wybieram nasz bass intro, daję Accept, tak samo ze stereo enhancerem, Link to Controller, bass intro, Accept. Mógłbym sobie podłączyć również Shaperboxa pod to, albo tego gate'a. Wszystko, co chcecie podpiąć pod jakąś automatyzację, możecie tak zrobić. Dzięki temu jedna automatyzacja, a 3 efekty naraz. Mamy już mega solidną bazę, możemy sobie teraz zrobić jakieś małe tweaki, tak żeby to jeszcze trochę dopieścić. Na pewno zacznę od zrobienia paru automatyzacji na build-upie, pomiędzy Plukiem a Risem, żeby zrobić sobie miejsce na automatyzację, prawym i skupimy się na tym parcie. Ris bass kończy się zdecydowanie za agresywnie. Dlatego wrzucamy sobie nasz Ris, Ctrl-L na mikser, zapinam Pro Q, robię sobie High Pass Filter, klikam prawym, Create Automation Clip, od razu sobie moją automatyzację koloruję, Ris i Q. Następnie to samo robię pod stopką, na stopkę też wrzucam IQ i wycinam może do 100 Hz. Create Automation Clip, mamy kick i Q, zaczynamy sobie od 100 Hz i będziemy go ściszać na samym końcu jeszcze wyżej, robimy może coś takiego. Teraz to działa o wiele łagodniej, Ris się fajnie ścisza filtrem oraz stopka, nie jest tak agresywnie. Następnie przechodzę do basu, bo myślę, żeby na tym lidzie zrobić delikatne glidy. Pomyślimy, jak to zrobić najprościej. Mogę użyć do tego jakieś wtyki typu glitch, natomiast spróbuję to zrobić na MIDI. Chodzi mi o to, żeby on jechał trochę do góry albo na dół w niektórych miejscach. Podwyższymy sobie i obniżymy pitch bend. To agresywnie, myślę, że do 6. Podwyższam portamento troszeczkę, żeby ten glide był dłuższy. Cały czas mam opcję mono, dzięki temu możemy sobie glidować ten lead. Mamy trochę więcej. Może damy mocniej. Od razu fajniejszy klimat. Troszeczkę za mocno. Może nawet niżej tym przejściowym basem. Może spróbujemy sobie dodać jeszcze jakiś efekt na ten lead. Także wyodrębniam sobie z grupy ten bass lead na mikser Ctrl-L, natomiast podłączam go z powrotem pod naszą grupę, czyli trzymam Ctrl i lewy przycisk myszy. Nie to podłączyłem. To mam podłączyć. Może spróbujemy coś z filtrem albo z panningiem. Tu jest taki fajny wave. Także spróbujemy sobie coś tu pokminić z tym leadem. Zobaczcie, jaki fajny efekt, na pewno sobie to użyjemy. Także już sobie zrobię automatyzację, nazwiemy sobie to LFO Pan. Pokażę wam od razu, jak szybko można kolorować i nazywać automatyzację. Klikam sobie scroll na mikserze, tak jakbym chciał edytować nazwę. Wyłączam, tylko klikam i wyłączam. Daję escape i mam już zapamiętany kolor, co jest dla mnie ważne. Także robię sobie automatyzację, wchodzę w automatyzację, klikam znów scroll, klikam F3, czyli to jest ostatni zapamiętany kolor i od razu wpisuję LFO Pan i mam już pokolorowane. I ułożymy sobie tą automatyzację tylko na końcu. Wycinam, klikam lewym i ona się zapisuje w pamięci. Sobie ustawiam dalej. Następnie myślę może o jakimś reverbie, tak żeby zostawić trochę ogon, która imituje właśnie Endless Smile i jest darmowa. Zobaczmy, jak to nam zadziała.
Create Automation Clip, kolor mam już zapisany, czyli scroll, F3, lead verb i ułożymy sobie jakąś automatyzację. Zastanawiam się, w którym miejscu najlepiej, może agresywnie. W tej dziurze. A na drugiej części jak zostawimy sobie troszeczkę dłuższy ogon. Nie za duży, żeby nie kolidował z naszym tym drugim basem. Robię to samo. Myślę, że troszeczkę więcej życia dodało do tego. I co, moi drodzy, tak to wygląda. Posłuchajmy sobie całości. Why are we here? If we wanna be there, then I can feel you everywhere. No rearview mirror. Tell me, would it be mad to never ever look back? Or do we want it bad enough? Something that's bigger than the both of us. I see it in your eyes. We'll make it if we try. Light up the darkest night if we just dare to fly. Tell me, would it be mad? Tell me, would it be mad to never ever look back? Why are we here? If we wanna be there, then I can feel you everywhere. No rearview mirror. Tell me, would it be mad to never ever look back? Moi drodzy, wielkie dzięki za dotrwanie do końca. Mam nadzieję, że materiał był dla Was pomocny. Chciałem Wam bardzo podziękować za ostatni live, za Wasz udział w konteście, za Wasze zaangażowanie. Ilość demek, które wysłaliście, była naprawdę potężna. Siedzieliśmy prawie 6 godzin na streamie. Naprawdę jestem mega z Was dumny. Szykuję już oczywiście dla Was kolejny kontest, żebyśmy się mogli razem rozwijać na tym kanale. Natomiast też fajny pomysł dał człowiek o imieniu Przemek Kak 7029, zostawił feedback pod komentarzem, dał naprawdę bardzo fajny pomysł. Pomysł jest taki, żebyśmy co miesiąc robili top listę i będzie również coś do wygrania raz w miesiącu dla najlepszego demka. Demka oczywiście wrzucamy sobie na Discorda, ja później te demka słucham, robię sobie z tego cały odcinek i wybieramy zwycięzcę naszej top listy, comiesięcznej top listy. Myślę, że możemy zacząć to już od dzisiejszego dnia. Na Discordzie stworzyłem zakładkę dla Waszych demek, stricte demek do naszej top listy comiesięcznej. Także jeżeli macie coś, z czego jesteście zadowoleni i chcecie, żeby to ktoś posłuchał, żebyśmy to wszyscy posłuchali, to wysyłajcie na Discorda, wbijajcie na Discorda i zapraszam do udziału. I co? Dziękuję jeszcze raz bardzo i do zobaczenia. Cześć!